Election Commission of India ahin pen kedamtang Thirepo chiklo niphai 15 arni Model Code of Conduct pado-ponlo. Laso angbong pen kaprek kaprek asong atum pen methang asong ahin pen kevangji MLA kilik ahut rat apharman karjap pidunji aphan amen lapen abangphu pangdakponlo. Bonta Bharatiya Janata Party rat chari asong atum ahin pen abangke nonpu anta kepaklangpon avelang. Bangso ticket kipi kepaklangkle angbong pen non amat Bokajan Legislative Assembly Constituency along pen abangke inut ingtangkring rat asai klembangphu Boson Rongphar amen athaksi along klangdun. Boson Rongphar alangli langdamlote alangli inut rat aphan kanghonpik abangphulo. Keduk kesung pen danglok rat atum kenangji ason sitame alangli jakong do-an lapen kethek an ke-un an ason sitame kerap kepadordun abangphulo. Anchot kalisi Boson Rongphar inut kethekser lapen kachingki mesen abangphu. Laso ajok non kikhibom Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin amen pen athak angdeng along an sitame Boson Rongphar amensi athak along nangklanglo. Laso ateng pen langdamlo pulotangte Momin adim along BJP rat chari asong pen abangke Boson Rongphar si Bokajan LAC pen ticket kelongji angrengsi nangdobomsi thekponlonglo. News report, Karbi Anglong Live.